Ndinanena mwina mwangu tsebula kumene kanema kungoyasa kumene kanema kanema wa Times TTV program imene Zakumudzi ndipo tiri mudzi mwa mulima TA kumtaja mboma la Blantyre wena amati kukhomwe mwachita chirwi ndi gule amene ndithu tinakupatsirani koyambirira gule amene amavina amayi achigulire ndithu koma amakhala kuti azipenta ndithu tupironse cholinga koma chinali chani pocheza ndi mayi wena kumene kamanena kuti cholinga chonena kuti gule amene ifa yona kuti amavina ndi akuluakulu kwambiri sitifuna kuti akamavina anthu onerera azitha kumadziwa kuti awo ndi mayi uje kapenanso ndi mayi uje. Gule wanji amene nakupasirani kumayambiriro ndi gule akunena kuti wachinamwali. Chinamwali chake chachingondo. Chidwi chake chonena kuti amavina akuluakulu okhaokha. Akuluakulu ake woti chifukwa timanena program imeneyi timakhati kulongosola kunena kuti ya program ya Zakumudzi timakhati kupasirani ndithu magule miyambo komanso zikhalidwe zosiyana zimene ndithu zimamanga ife ngati Amalawi. Ndiye amanena mchomwecho kunena kuti akuti gule amene wachinamwali chachingondo amavina okhaokha amene anatha msinkhu poyambirira komanso sakuti kutha msinkhu kokha komanso peza kuti anabereka ali ndi mwana kapena ali ndi wana amenewo ndi amene ndithu amayenera kuti akhale na mgulu imene lovina gule wachinamwali
chaching'ono. Popitiriza pamenepo manena kuti anzakonso wena amene amakhala nawo mbali imodzi ya gule wamkulu ndi amenenso amatha kuwalola kuti abwere akhale nawo mgulu limene lovina gule wa chinamwali chaching'ono. Kumbukirani mukuonera Zakumudzi pano pa Times Television TTV. Ine ndi Ben Mapira. Nanena tinakumana ndi gule wamkulu atalowa m'bwalomu tiwone kuti kukhombwe kapena kuti mmuzi mwa mulima tiye kuntaja gule wamkulu kumachitika zotani. Mukhale pomwepo.
athu pamenepa okondedwa kwina kulikonse kumene mukuonera Kanema wa Times TV ndipo mapeto pa programu yathu ya Zakumudzi. Ndipo ine Ben Mapira ndikusiyalibe mmanja ndithumwa anzathu auvina gule wamkulu kuchokera kwa Mulima muzi mwa Mulima TA kumtaja mboma la Blandaya. Bwanji simukuyenda takhala tikulongosola m'maprogramu apitawa tikhale tikudziwisanibe panopo chifukwa kuti muliri wa COVID-19 ndi umene ndithu ukutikanikisa kuti titha kubwera mboma kapena kumudzi kumene inu muliko kuti tizaone ndi kubweresanso poyera magule ndi zikhalidwe zimene zimamanga mudzi wanuwo pamodzi ife tonse ngati Amalawi. Ndikupempheni kuti ndondomeko zonse zimene zinakhazikisidwa zimene zili pasogolo pathu makanso kuvala mamaski pena paliponse chimene chingatiteteze inu ndine kumuliri wa COVID-19. Sikuvala maski kokha, kusamba mmanja ndi sopo pafupi, kuzola sanitizer mmanjamu, mankhwala aja amati sanitizer mmanjamu, kutalikirana, osayandikana, osapasana moni wapamkono, komanso kwenikweni kuvala maski. Ngati nkutheka khalani pa nyumba. Chingerezi chake akunena kuti stay home and stay safe. Tikumanenso sabata lamawa. Kujigayo zakutaoni kuno.